UPriscilla Mthimkhulu oneminyaka engama-42 ubudala owazalwa ekhubazekile kukungakwazi ukuhamba oko wahlala kule ndlu ingekho semgangathweni. UMthimkhulu uhamba nzima kwaye usebenzisa umtshayelo ukuze azixhase xa ehamba. Nangona isimo sinjalo sikaMthimkhulu, unabantwana bakhe abathathu kunye nomnye kadadewabo ongasekhoyo. Indlu abahlala kuyo yayigutyungelwe ngamanzi kwiminyaka eli-11 eyadlulayo kwaye wakwazi ukufudusa usapho lwakhe kwisakhiwo sethutyana emva kwale ndlu bahlala kuyo. Esi sakhiwo sabo ngoku asinambane ngenxa yokubiwa kweentambo. Umtshana wakhe oneminyaka eli-17 ubudala uAchumile Mthimkhulu wayeka isikolo ukuze angenelele njengentloko yekhaya nanjengoko iimeko zabo zokuhlala zingaginyisi mathe. Into esimuvise phana endlini, abantu baseholweni bafika babhalisa amagama. Andazi kayenziwe, kabalwa thina sibangaphi endlini, kayenziwa yiWendy House apha. Besithi bafuna usikhupha phaa laa ndlu ingawa na anytime. Into abasikhuphileyo phaya saza apha, yinto endiyaziyo. But umakazi uncedwa ndim yena apha ekuklineni. Yena lo intombazana umnceda mhlawumbi xa efuna uchama, uvasa lawesi. Xa ingena apha emnyango, into endimncedayo kakhulu uphuma ungena nohamba, ngoba ukahambe xa iphuma awe phantsi. Akukho mntu usebenzayo kolu sapho kwaye baxhomekeke kwimali yenkamnkam yokukhubazeka kukaMthimkhulu ukuze bakwazi ukuthenga ukutya kunye nezinye iimfuno. Usapho lunyanzeleka ukuba lupheke phandle emlilweni kuba lungakwazi ukuhlawulela umbane namanzi. Igama lam ndinguPriscilla Mthimkhulu, ndizelwe ngo-1982, ndihlala apha e-20 kanumber 28. Ndinabantwana abathathu, ndikhulisa umntana kasista wam unguAchumile Mthimkhulu. Sihlala kuWendy House. Indlu yethu yalantuka iyanetha, and then xa kunetha xa kulantuka kube kunethile, amanzi angena apha ngaphantsi. Xa kukho umoya amazinki ayatshukuma, ayaenza isawundi yawo, yonakala. So ukhansila wasibeka apha ebheka, esithembisa uba uzasilungiselela. Sine-11 years yonke ngoku silapha eWendy House, akho ndithini. And nemanzi besikade singenawo, sikha for 3 years kwistrata esingenayo nala. Sithi ukuze sibe namanzi, umelwane wethu wasilantuka wasiquqela eholweni. UNontuthuzelo Sibaca Silani ophuma kwi-Community Policing Women's Network yasekuhlaleni uve ngengxaki kaMthimkhulu ze ukusukela ngoko wakhangela abaxhasi bokulungisa umzi kaMthimkhulu. Abaxhasi nabo abaphosisanga maseko, bakhawuleza ukuza ngaphambili ukuzokunceda. Siqale ke saya ka-child welfare kuba sinento ethi umntana oyintombazana ophila kule meko noko unontlalontle makathathe ntoni uxanduva. Ngeneneni ku-child welfare usabele wabalungiselela abantwana ke i-birth certificate ngoba bebengenazo kwa i-birth certificate abantwana. Wabalungiselela ke naye ke unontlalontle ke naye watabalaza kwelakhe icala, wade wafumana ke idonor enokuthi into ithini ilungise indlu. So eyona yona nto thina singumzi waseKhamish Men for Change Women's Network lixabiso lomntana oliyintombazana esithe sobona safumanisa ukubana abantwana bangaphuma esikolweni bangafundi ngenxa yemeko yasekhaya, kuba owokuqala umntana naye uye uphumile esikolweni. Esisithi ke uphume kuba imeko yasekhaya imbi, imeko yasekhaya ibuhlungu, and akakwazi ubushiya umakazi wakhe kule meko yokubana akakwazi uhamba umakazi, funeka emse etoilet, itoilet phandle, akukho of iramp yophuma, akana wheelchair umama. So umntwana wadecide ukubana a-a mna mandihlale kuba ndim omkhulu, ndithini ndijonge umakazi apha emini. Yiloo nto ke sibangele bana masiphakame sincede ntoni, sincede umntu ongakwaziyo yena uthini ukuzinceda. UKahliso Blom ongunontlalontle kwiKariega Child Welfare Society wabizwa ukuba anike inkxaso kolu sapho. UBlom uye wasebenza nzima ezixakekisa ngokukhangela iziqinisekiso zokuzalwa zaba bantwana bathathu bakaMthimkhulu. Umnqweno kaBlom kukubona uAchumile egqiba isikolo. Uqhube ecela uncedo eluntwini emva kokubona imeko emaxongo abaphila phantsi kwayo, ingakumbi abantwana xa belala kumondlalo ophantsi. Ubongoze ukuba umntu aze naloo nto anayo, ingakumbi impahla yendlu. Firstly, the house was tarnished, like it was okay, no one was staying here. So they did floors and the whole house is renovated, including electricity and new sanitation. I also got chairs for them, plastic chairs to sit, suitcases to store their clothes. What else? Also uniform for the children as well. So what is short of is like furniture for bona to sit down as a family xa besitya. Also itafile, if umntu onetafile ongayisebenzisiyo, just to donate. Mostly furniture, ibhedi, anything you can donate for them, even a wardrobe. Yeah, I think those are the things that now are missing. Otherwise, the house is being renovated with new ceiling, ne-roof nayo izawuklinwa, furniture qha eshotayo. Ewe, and if you can donate clothes as well to the children and also the mother as well, that will be a nice. Okay, so ukhona oyi-one ebengekho registered umntana, but u-registered. So umama will make sure that uyangena esikolweni next year ayoqalisa u-grade R. And then there's uAchumile, umntana ngasista wakhe, but yena he's a 17-year-old, naye akana birth, but unayo i-birth ne, but yalahleka, but ingxaki akafundi ngenxa yalo birth. So I'm not sure ke ngokuba uphelele kubani esikolweni, but nayo ndizayilungisa yakhe into kuba besebenzisa the same surname. Ulwakhiwo lwendlu kaMthimkhulu luyaqhubeka kwaye yena nosapho lwakhe baza kufumana izitshixo zekhaya labo esitsha kule veki izayo. Nangona umnikeli ohlawulele ukulungiswa kwale ndlu uthande ukuba angachazwa, utshintshe ubomi bukaPriscilla Mthimkhulu kunye nosapho lwakhe baba ngcono. Kwiindaba zeMpuma Kapa, ndinguAlungile Boqwana eKariega.